niya po ako talaga kaya parang pinilit niya, Lord, bigyan mo pa po ako ng lakas sa araw na to. Kaya po yun, binigyan po ni Lord hanggang sa nakayanan niya po mag-wheelchair. Love prevails over all difficulties. Daytoy tinagari iti dua a puso nga agayan ayat iti Peña Blanca, Cagayan. Idi Marso 26, dua nga aldaw sakbay ti panagkalay sa dahana ken Boyet na disgrasya ni Boyet. Naawanan ti preno ti truck a nagiluganan da kadagiti masapul da iti panagdekorar kuma iti venue ti kasarda na idong party truck iti poste ken limusot daytoy a nagdiretso iti maysa a kapilya iti sitio da na Manga Peña Blanca. Rason iti panakatukkol ti saka ni Boyet. Maaga akong nagbiyahe pupuntang Tuguegarao para i-guide ko yung driver namin na papunta dito. Kasi hindi nila alam yung daan na papunta dito. Yun sinamahan ko sila, ma'am. Malaksid ken ni Boyet ket nagpasarpay ti innem a kakadwana ti minor injuries. Ang asahan na kasjay nga mangyari. Unak no basta kasjay apartak ti taray ti lugar. Kasi pag isipin mo, ma'am, yung dump truck po parang wala na pong mabubuhay, ma'am. Yung time na po yun kasi wasak po likod harap po, ma'am. Tapos sa harap pa po siya nakuha, ma'am, hinablot pa po sa loob. Ibilang ni Hana ang milagro ti napasamak gapu iti laksid dagiti panubok ket ti ayat tinagari. Saan na nagbali na laped kadakwada ti kasasaad ti groom. Numan pay naka-wheelchair daytoy ket nagkalaysada idi Marso 28. Nag-center lang po kami kay God, nagtiwala po kami kay God po, ma'am. Kasi nung nasa CBMC po, ma'am, balik-balik po ako sa chapel. Lord, kako po. Kahit anong mangyari, Lord, kako po. Kung ito naman po yung will mo, doon po kami. Ag-innem atawenen nga agdenden na dahana ken Boyet ano sa dinno, naadaan dametten ti maysa nga anak. Dagiti naganak da ti nagbali na witness iti panagayan ayat da, ano sa dinno nakita da ti gagar dagiti agasawa a mabukel ti pamilyada. Kaya inustuhan ko lang yung plano nila para maganda ang kabuhayan nila. O yun nga, pasensya ang hirap. Kadagiti mangayat ang mangipatulod ti tulong para iti alalisto a panagrekobre ni Boyet ken dagiti kameng ti pamilyana a nairaman iti insidente, mabalinyo ti agsend ditoy a numero. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.